E Sistema Nashonal di Estadístika ta un plataforma digital kaminda ku tur e produktornan di data ta bini huntu, nan ta interkambiá data na forma uniforme, segun reglanan internashonal. Na e momento aki, bo tin diferente produktornan di data den diferente departamentonan di gobièrnu, pero nan no ta sentralisá. Nan no ta wòrdu interkambiá riba un base diario i p'esei aksesibilidat na data no ta manera ku e mester ta. Ku NSS nos ta mehorá e proseso ei i p'esei e NSS ta un proseso importante, un tool importante pa mehorá e kalidat di gobernashon, e manera kon gobièrnu ta tuma desishon ta bai ta basá riba data ku ta real, data ku ta available na tur momento i ta duna gobièrnu ora e toolsnan pa goberná di un forma, ban pone, mas transparente, pasobra e data ta mihó available. E ta duna tambe parlamento, ku su tarea prinsipal ta pa kontrolá gobièrnu, un tool adishonal pa kontrolá desishon di gobièrnu. Esaki ta un proyekto ku a bin basá riba rekomendashon internashonal manera di Nashonnan Uní, ku ta urgi pais na manera Aruba pa implementá un NSS. Hopi pais desaroyá rònt di mundu ya tin'é kaba, anto no ta algu ku nos a inventá, ma ta algu ku nos a bin ta implementá basá riba rekomendashon internashonal. E ta parti tambe di landspakket, e ta parti di masterplan, di plan stratégiko, e ta parti di plan di gobernashon tambe, parti di mi vishon komo minister enkargá ku CBS den e kaso aki. Mi a pone esaki den mi vishon i esei tambe ta muestra ku ora ku nos ta pone kos na nos dilanti, meta na nos bisa pueblo, ku esaki ta metanan ku nos ke kumpli kuné, ku nos ta hasié tambe. Nos a traha lunanan den silensio, ku nos ekspertonan den gobièrnu, instituí un komishon fin di aña pasá, a kuminsá hasi e trabou, yüli nos a aprobá un plan di implementashon, nos a bai dos organisashon internashonal, United Nations i ECLAC, pa duna nos un revishon di e trabou ku a wòrdu hasí, duna nos un opinion tékniko pa kon nos tin ku sigui ku e implementashon di NSS i tur dos rekomendashon ta positivo. Esei ta demostrá ku nos profeshonalnan ta traha un standard internashonal i awor aki nos tin un plan di implementashon ku ta bon prepará, bon balansá i ku tambe tin un balor agregá pa henter manera kon nos ta goberná nos pais i kon tur persona di nos komunidat tambe tuma desishon.